vamos ahora con la danza de las espadas de Bayona, que va a estar acompañada por la charanga Nova Cubana de Mongas. Bailarán en homenaje a Amador Costas Gómez, al que el alcalde Jesús Vázquez Almuiña ha acompañado por el capitán de la danza de las espadas, Jaime Costas Pereira, y del rabero, que ahora lo vemos entrar en la pista, José Míguez. Le harán entrega de una placa conmemorativa en reconocimiento y agradecimiento como integrante de la danza de las espadas durante, señoras y señores, más de 40 años bailando, y que hoy se le rinde un homenaje por su trayectoria en la agrupación. Amador Costas Gómez, natural de Bayona, del barrio de la Anunciada, hijo de la familia bayonesa de marineros, más conocida popularmente como los Caniquís, con 14 hermanos empezó a bailar con 20 años, hasta que en el 2005 se retiró, perteneciente al gremio de la marinería, embarcado en la pesca del atún, viudo y padre de 5 hijos. La danza de las espadas le quiere rendir un merecidísimo homenaje. Ahora se acerca a la pista, ahí el alcalde Jesús Vázquez Almuña le va a hacer entrega de esa placa, como digo, acompañado del capitán de la danza de las espadas, Jaime Costas Pereira, y del rabero José Míguez. Aquí los tenemos. La emoción invade al homenajeado. El fortísimo aplauso que se lo merece después de 40 años manteniendo viva la tradición marinera de la danza de las espadas. Recibiendo el cariñoso homenaje de los actuales componentes de la danza de las espadas de Bayona.
saludo al homenajeado Amador. Ahí está el saludo, el aplauso. José Míguez, que le entrega la pandereta como recuerdo a Amador Costa Gómez. La felicitación de todos los componentes actuales de la danza de las espadas al homenajeado. Ahí en el centro de la pista. Ahí va la foto. Y ahí han podido ver esas figuras dirigidas por Jaime Costas Pereira y por el rabero José Míguez, que forman con su danza el puente, que puede ser doble, el abanico, la serpiente. Y señoras y señores, el aplauso para los componentes de la tradicional danza marinera de las espadas de Bayona. Y a ese homenajeado, por parte de sus compañeros, después de 40 años, Amador Costas Gómez. Y ahora les recuerdo